Ya, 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 brav eo, hein, met me 'm eus naon atav hag emgav em eus gant Mariannig amañ e Kerzear Skrigneg. Allez, deomp dezhi. Mariannig? Aha! Penaos gant traoù? Mat-tre, mat-tre. Mais ya, met naon du 'm eus. Ah ya, Men zo dibi amañ? Ah, men zo moaien da zebriñ krampouezh. Ah, krampouezh dreist. Allez, Allez. deus war an ti. Deomp dezhi. Krampouezh. Deus pelec'h e teu rekipe ar c'hrampouezh a vo graet ganit? Ha me 'm eus disket gant ma mamm-gozh ar krampouezh, ba Lohuot. Pa oan matrese dek vloaz pe 12 vloaz on oa oui, en ur krampouezh. Pegoulz peur e vez graet krampouezh amañ? Oh, amañ e vez debret krampouezh alies, peotgwir ma bugale vihan ha ma bugale ha teu amezeien ivez da zebriñ krampouezh. Ha me 'ra krampouezh ivez 'ba 'ba ar festoù-noz on bet oc'h ober 'ba Krist ha 'ba disul divin 'ma graet krampouezh 'ba ar fest-deiz 'ba Berrien. Petra zo d'ober ar c'hrampouezh? D'ur krampouezh e vez lakaet bleud da gomz, bleud gwinizh hag e vez lakaet gout e vez lakaet sukr, pevar vouilh. Ha e vez mesket tout ensemble hag e vez lakaet laezh, à peu près un hanter-litr. Me lak un tamm holen gros. Mat. Marianne, kroget vo gant ar bleud, neuze, bleud gwinizh. Ya, bremañ o lak ar bleud, da gomz o lak ar bleud. Pep tra 'barzh ar volenn. Ya. Ha goude e vez lak ar sukr. Hag un tamm holen. Neuze e vez lakaet an uioù. Tri. Ha pevar. Ha neuze e vez mesket an toaz. Gant an dorn. Gant an dorn. Me 'm eus disket d'ober gant an dorn, gant ma mamm-gozh. A vez mesket an toaz. A vez komañs da mouse ha a vez lakaet ar laezh. Al laezh, tamm-ha-tamm. Tamm-ha-tamm, ya. Ya. E vije graet, e vije mesket mat an toaz ha vije graet Trouz! Ya. Graet trouz. A vije lâret gwechall e vije blamen da c'hell an dud eus an ti krampouezh. Vije ret ur trouz. Ah bah greomp trouz neuze. Ah ya, mais... Arabat lakaat e pep lec'h quoi. Arabat lakaat partout. Ni zo gwisket cheuc'h eo. Ya. N'on ket fall. N'on ket fall, ya. Emaint d'ur krampouezh bremañ. Ah. Mariannig, petra eo ar sekred evit treiñ ar c'hrampouezh war ar billig? Oh, me n'on ket zo sekred ebet, hein. Ret eo bet disket ha bet graet kalz grampouezh. Ah. Kalz, e kalz. Ret e vez kollet kalz a grampouezh neuze. Ah, mais ret e vez memes tra. Ah. Oh ya, karout tout ar hir. Neuze quand on essaie d'ober. Plutôt d'essayer d'ober. Ah ya, deskiñ quoi. Ya. Me me zo klechat. Ah, ya, an lakaet an toaz ban tual. Ban tual. Ja. Dat tout, tout an toaz, ja. Ah, Bravo eo. Ah, bah voilà. Se emañ hini gentañ. Ah, c'était propre. N'eo ket min gentañ graet. Allez, deus, deb an all. Ah, trugarez Mariannig, met trawalc'h 'm eus bet n'eus ket dek 'm eus debret deja. Allez, kas anezhi ganez hag anezhi dikoan. Allez, bon, trugarez. Allez, ma peus c'hoant debriñ krampouezh mat deut betek festoù-deiz Berrien pe Skrigneg hag e kavfoc'h Mariannig hag a vardo deoc'h krampouezh a-feson. Kenavo. Ha ma bugale war ar krampouezh. Ma merc'hed war ar krampouezh ha ma bugale vihan eo. Ma merc'h vihan war ar krampouezh. Ha n'eus disket ganin, me 'm eus disket anezhi.